Dua etmege, içmege i aşamağa. İftarda suv içeler, şorba aşaylar. Na iftare kofe pьют. Чистят зубы и кушают. Они готовят кушать, потому что они кушают. Вечером люди готовят мясо, там овощи и фрукты. Еще, еще макароны. Потом делают намаз. Кушать готовят. Потом это все кушают. Aqşam aş, aşaylar, oynaylar soynatıp yuqlaylar. Sabah oraza yapalar. Dua oquymız. Aşaymız. Babam bara camige. Кушают, спят, dua читают.